Ya ndai Visual Studio Code hte anhte ni HTML hpe ka hpang ma saga. Tinang na ndai desktop kaw mi rai rai, tinang na local C kaw mi rai rai, D kaw mi rai rai, folder langai mi shachyaw u. Ngai gaw ndai D kaw shachyaw na. Ok, ngai HTML my project ngu folder hpaw da sai. Ya ndai Visual Studio Code hpe hpaw dat na. Hpaw dat sai nga jang, anhte ni nding re hkan e hkan kahtawk yu, htawk na galai wa sai nga jang, aw, ndai gaw, ndai tinang na myi hte htuk manu hka, ndai theme hpe e tawn mai nga ai nga chye na hku rai nga ai. Ok. Ya ndai kaw e anhte ni yu yu ga nga yang e, dai ntsa de mung dai ndan e tab ni grai law hkra nga ai. Dai tab hte seng na, tab langai hta mung, shi hte seng ai ni grai law hkra nga ai, anhte ni gaw, dai npu de yu ga yang, ndan ai ni grai nga ai, dai. Grai nga ai, dai ya ndai kaw e sa dat na, dai open folder kaw e sa na. Ya tinang folder shachyaw da ai kaw e sa na. Ok, ngai ndai HTML folder shachyaw da ai majaw, dai kaw select folder nga galaw dat sai. Dai jang e, ndai kaw du sai. Ndai kaw e, English laika hpa n chye na tim n ra ai, man chit paw na English hte. Dai jang anhte ni gaw, ya, ndai myit, ndai zing da ai D kaw na, my HTML my project nga folder kaw e shi gaw anhte ni kalang bai anhte ni bungli shangun na re majaw, ndai kaw apawng nga kaw dip na, ndai kaw amying jaw na, test dot, ya ndai kaw gaw anhte ni HTML ngu ka nan ka ra ai hku rai nga ai, dan na enter dip dat. Ok, dan jang anhte ni coding ka na matu hpang wa sai ga rai nga ai. Shawng na anhte ni ndai my test.html nga gaw, gara kaw wa shang i nga, myit D kaw bang da ai, ndai, ya dan na, ya ndai D kaw bang da ai, ndai my HTML kaw wa shang ai rai nga ai, my test, dai hku wa shang ai. Ya, ndai kaw e, ndai my test nga kaw e, anhte ni gaw coding ka wa ra sai. Dai majaw anhte ni shawng nnan ndai file gaw HTML file re nga hpe anhte ni browser hpe e chye hkra shana ai code ka ra ai. Dai majaw anhte ni ndai angle bracket ka ai, ka na me e, ya dai hku ka dat ai hte maren ndai coding ka ai software gaw ndai kra wa ai hpe dip sai nga jang anhte ni enter hpe dip na, dai kaw e, angle bracket ka na me HTML ngu tsun dat ai dai kra wa sai. Dai yang dai dip na, dai ni, dai bai dip na. Dot tai HTML ka ngut ai hte rau, ndai HTML ka ngut sai hte, ndai browser ni gaw, oh, ndai HTML file rai nga nga chye na masai. Ok, ndai HTML a lapran hta enter dip na, dip na me anhte ni gaw head tag ka ra ai, abaw ka ra majaw, HE nga hte head lu sai, angle bracket, dai yang head tag lu sai. Head tag bang ngut sai yang anhte ni gaw body tag bang ra majaw, body bang ra ai, BO nga hte body lu sai, lang bai. Ya na zawn, ndai HTML nga shana ngut sai hte rau, head tag hte body tag hpe anhte ni bang tawn sai. Ya, ndai hpe e save na rai jang, ndai tab kaw sa na me e save nga hpe wa dip na, dan jang ndai file gaw save sai. Ok, ndai D kaw rai nga ndai my test hpe wa hpaw yu ga nga yang e, anhte ni ndai tinang na browser langai ngai hte check da hpe wa hpaw yu. Wa hpaw ga yang, ndai kaw hpa laika n lawm shi ai dai. Shi na location file gaw dai, ndai D kaw ngai ka da ai majaw D, dai sai na HTML my project nga folder kaw rai majaw dai hku ka ai. Na my test.html nga shi na lan jawng dai han naw n tun shi ai, ndai browser kaw hpa n mu shi ai. Kalang bai anhte ndai coding kaw sa na, ndai head tag kaw e, gaw anhte ni title tag hte laika bai wa ka na. Ok, ndai title tag hta e mung myit buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu jaw dat sai. Dai hku ngut sai nga jang, ndai save hpe dip na, dai majaw Control S hte shortcut key dip dat sai. Dai hku n kam dip jang, ndai file kaw na anhte ni ndai save hpe dip na, lang bai hpaw yu ga. Dai yaw. Mayat gaw anhte ni dai hku ye n ka shi yang gaw, ndai Title tag hte n ka shi yang gaw, ya ndai shara gaw mungmyi buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga n kra shi ai. Ok, dai hpe bai yu ga. Ndai coding hta e, ya ndai title tag hpe select jaw na me e, anhte ni cancel galaw kaw na, rai na bai save na. Title tag hte n ka yang gaw, ndai lan jawng kaw e, ndai hku han naw rai taw nga ai. Ya title tag bai wa bang dat na. Bai hpaw yu ga. Dai. Title tag n bang ai shaloi na gaw ndai hku, title tag bang dat jang gaw ndai hku, dai hku shai ai ga rai nga ai. Ndai title tag hta e kaja wa ka da gaw, mungmyi buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw grai galu ai rai yang, ndai gaw n kra taw nga, kra hkrum yu hku di ga, dai na ga baw bai galai dat na. Ok, dai hku di na save dat na, Control S. Nang gaw refresh bai galaw dat na, dai yang dai mungmyi buga. Ok, dai yang gaw anhte ni gaw title tag gaw ndai ntsa kaw e bungli galaw ai. Ya ndai kaw e bungli galaw mi jang gaw anhte ni gara kaw ka na i nga coding gaw. Ya title tag hpe gaw ndai head tag hta sha ka ai, abaw hta ka ai, anhte ni ndai body kaw e anhte ni wa ka ra ai gaw, H1 hte H1, ok, dai kaw e laika baw ka na i nga yang, yawng a lu ai shani rai u ga ngu law dat sai, Control S hte save dat sai. Dai kaw e bai refresh wa galaw dat na, dai yawng a lu ai shani rai u ga nga, laika kra wa sai. Ok, ndai mytest.html nga hta e, ndai shawng na hpe bai garam yu nga jang, ndai kaw e right click kahtawk na me ndai rename nga hpe lata dat. Dai yang ndai mytest.html hpe amying bai galai na, MSA. Ok, dai mung sai enter dip dat na. Dai yang msa.html byin masai. Ndai doctype html ka ngut sai hte rau, HTML opening, HTML closing ka ngut ka ai. Dai ngut sai nya, ndai HTML na element content gaw ndai hte rai nga ai ya, ndai gaw yu ga nga yang e. Matut na bai yu ga nga yang, head tag opening, head tag closing. Head tag na element content gaw ndai wa rai nga ai. Dai gaw bai yu ga nga yang e, title tag hte bai ka ai, title tag opening, title tag closing. Title tag na element content gaw ndai wa bai rai nga ai, nye a lam. Ok, dai pu gaw bai yu ga nga yang body tag hta e opening ka da ai, body tag closing. Dai gaw ai shi na element content gaw ndai H1, H2 hte ka ai rai nga ai. Dai gaw H1, H1 ka ai, H1 na element content gaw nye a lam re, H2 na element content gaw nye a lam tsun dan na. Ok, Control S. Ya ndai hpe bai hpaw yu ga. Ndai title tag hte ka da ai gaw nye a lam, ndai H1 hte ka da ai gaw nye a lam re, H2 hte ka da ai gaw nye a lam tsun dan na. Ndai H2 n re ai, ndai gaw H3 wa di kau yu ga. Dai yang e, ndai gaw e, three. Ndai gaw mung, three. Control S. Dan jang e, H3 hte di da hpe bai yu ga. H3 hte a ndai. Enter dip na me e, p tag hte bai laika wa ka na. Angle bracket, p tag. Ok. Ya element content ka ra nga ai, nang gaw. Ok, ndai p tag a npu hta anhte ni enter dip nna me e, kalang bai H2 tag hte bai wa ka na. H2, H3 hte ka na law. H3. Ok, dai gaw Sang Shi Awng Lamat. Ok, dai hku ka dat sai. Sang Shi Awng Lamat. Dan na me anhte ni gaw Control S hte save ai. Save na ya, ndai gaw e wa hpaw yu ga. Dai yang dai Sang Shi Awng Lamat. Ndai gaw rai sai. Ndai p tag hta laika law hkra ka bang da. Sang Shi Awng Lamat npu hta gaw, datbung wa bang mayu majaw, anhte ni image tag wa la ra ai. Dai majaw, img tag hpe wa ka ai. Shi gaw self closing tag re ai. Ya anhte ni, anhte na ndai folder hta ai dat bawng wa bang hkawm yu majaw, ndai photo advance nga folder kaw na dat bawng hpe wa bang na. Dai majaw ndai hpe cut galaw dat na. Rai na ma ndai tinang na HTML5 project kaw sa na dai kaw wa bang na. Ok, dai hku rai sai. Dai coding ka ai shara gaw anhte ni gaw lan jang wa bang ra majaw, ndai kaw e anhte ni src source salang na, src salang na ma e, imagine attribute hta gaw, folder gaw, ndai folder kaw ngu tsun yu majaw, dot select, ndai my project nga folder hpe dot select hte tsun ai, ndai kaw ndai photo advance nga rawng ai. Ndai kaw dot select ngu, ndai hku ka dat ai hte ndai photo advance hkrat wa dai hpe lata ra. Dai yang dai kaw na gara pawng hpe nga tsun yu, ngai loi na matu ndai number 1 hpe e bang da majaw 1 JPG ngu tsun dat sai. Tsun dat na me save dat na. Dai hku ngu sai nga yang bai wa yu ga. Dai. Ndai 10 na awng lamat rai sai. 10 awng lamat. Ok, dai yang anhte attribute naw bang ga, nau kaba taw nga ai. Dai width hpe e 600 di yu na, dai height hpe mung 600 di yu na. Bai save dat na. Ndai kaw bai wa yu ga. Ok. 600 hkrak sai. H3 hte wa ka na, dai gaw baw ga baw rai na, ing yang, mat sayin. Ok, 10 mat sayin ngu, ya na zawn ka dat sai, text ngu tsun yang Control S hte save dat sai. Save dat na me, ndai kaw wa yu ga nga yang e, anhte ni npu de ga nga yang, 10 mat sayin nga du taw sai. Sa dai gaw ndai hku rai sai. Ndai mung dat bawng bai wa shaga na rai majaw, anhte ni image tag la ra ai. Image tag gaw self closing tag re majaw, shi gaw opening sha nga ai. Ndai kaw e anhte ni attribute wa ka ga, shi gaw baw attribute lang i nga, src ngu ai source attribute lang ai majaw, src hpe anhte ni wa galaw dat ai. Dai hku ngu sai jang gaw, anhte ni ndai file kaw na sha re ai majaw, dot select la na, dai ngu sai jang, tinang gaw photo advance nga folder bang da ai majaw, dai kaw la na, ya gaw, ndai to nga hpe e galaw ai. Ok, ndai hku ngut sai nga, anhte ni space bar dip na, width la na, width gaw 600 pixel sa la na, dai hku ngut sai nga, space bar dip na, dai hku ngut sai nga, height bai dip na, height mung 600 pixel. Ya ndai hpe copy sa galaw dat na. Copy galaw na, ndai kaw wa paste na. Paste na me ndai to 1 nga kaw gaw, ndai galai mayu majaw. Ndai ni, dot select ngu ga na me e, advanced folder kaw na ndai 22 JPEG nga hpe la na, dan jang anhte ni bai save dat na. Ya, ndai kaw bai wa yu ga yang, ndai hku rai taw nga refresh galaw dat na. Dan jang ai dai. Dat bawng lahkawng lu wa sai. Ndai 10 amat sayin lu wa sai hku rai nga ai. Ok, ya kalang bai. H3 hpe wa ka ai, ka ngut sai yang ga baw gaw, janmau lamat. Ok, bai save dat na. Ya, ndai kaw ai kalang ta, ndai image tag hpe bai nyet na copy la da sai majaw, Control V hte bai di dat na. Ya, ndai kaw gaw, ndai dat bawng n ra ai. Ndai width hte height attribute gaw mi na hku ra ai majaw, dai hku tawn da. Ok, ndai dot select dip na me, ndai advance folder kaw na, ndai number 3 hpe la na. Okay, dai ngu sai na bai save dat na. Bai yu yu ga yang e, ndai gaw hpai n kra shi e, refresh hpe galaw dat na. Dan yang e, dai janmau lamat. Okay. Yang janmau lamat lu sa. Lang bai anhte ni H1, H3 bai. မီးသတ် သင်တန်း yu lamat ngu na. Tem jaw. မီးသတ် သင်တန်း yu lamat. Okay. Tat bawng ni sa la na re majaw, control V hte galaw dat na. Ndai width height gaw mi na hku a tawn da mayu majaw, hpa n galaw sai, ndai tat bawng kaw a sa galai na. Okay, ya. Ndai gaw law ai majaw, ndai hpe sha control C galaw na. Gaw hkan galaw na. Control V, bai yu na, control V, bai yu na, control V, control V, control V. Okay. Ya ma da da sai. Ndai kaw advance 3.jpg gaw rai majaw, anhte ni ndai image source kaw e dot select folder number 4 hpe wa lata na. Okay, dai wa rai sai. Ya ndai kaw, sorry. Dot select photo advance number 5 hpe wa la na. Rai sai, dai bai. Dot select advance number 6 hpe sa la na, okay. Kalang bai hpu na bai. Dot select photo advance number 7 hpe wa la na. Kalang bai. Dot select photo advance number 8 hpe sa la na. Okay, kalang bai nang kaw, dot select photo advance number 9 hpe wa la na. Okay, dai gaw sai na save dat na, control S. Nang kaw, wa yu ga, na hte naw rai dang a, bai run dat na. Okay. မီးသတ် သင်တန်း yu lamat. Okay, da. Langai မီးသတ် သင်တန်း lung da ai gaw, 1, 2, 3, 4, 6, 5 ha rai nga ai. Ndai gaw yu yu သင်တန်း lamat. Aso သင်တန်း lamat bai hte a. Aso ndai number 6 gaw သင်တန်း lamat hte hte a. So number 6 hkoi htaw ma ya. Ndai wa gaw yu yu သင်တန်း lamat. Ga baw hte bai garan ra nga ai. ဆိုတော့ coding ထဲမှာ အဲ့ဆိုဒီမှာ H3, H3 computer သင်တန်း yu lamat. Okay. Ndai gaw anhte myit na n ra ai. Anhte dat bawng kaw wa yu ga yang e. Dat bawng ga. Ndai wa rai na hku nga, 8, ndai wa 9 nga jang, ndai 8 rai na hku, 8 gaw n ra. Ndai 8, dat bawng, ndai dat bawng tet rai nga, ndai wa hpe control H galaw kau na, control H galaw kau na me ndai npu kaw e, control V hte sa cut bang na. Rai na me ndai space byin taw nga hpe, backspace hte sa shalun kau dat na, bai save na. Dan jang ndai, mi na na hku byin taw nga bai shai masai. မီးသတ် သင်တန်း yu lamat nga hku. Rai ma na me, computer သင်တန်း yu lamat ngai rai masai. Okay. Hpang na video hta bai hka ja ga.